Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano sa Manaparte kan mundo. Good afternoon po sa Indo Gabos. Saturday, primero pong aldaw, mga tugang kasatuyang programa. And may connection po sa Pentecost celebration sa maabot na Marso 23. Lakaw, Padagos ang misyon. Dito po mga tugang sa DCGB, nagkapirang Sabado po ini hanggang sa Petsa 23 para po ihatod mi sa endon mga informasyon tungkol mga tugang sa Holy Spirit. Sabi nga, aram ta po ang satuyang kagurang na Ama, midbid ta po ang satuyang kagurang na Hesus Kristo. Alagad, ano po ang pagkasabot ta mga tugang sa satuya? Tabi na banal na Espiritu Santo. Ago po yan, mga tugang araw kan sa muyang kinagawian, hagagan ko muna ng greetings si Sister Ami Bulinas, ang sa kuya tabing partner, bago po sa muyang opening prayer, ngunyan tabing paghapon. Sister Ami, maray na hapon tabi sa imo. Puntabi, Brother Henry, bago ang sa imo titulungan niya. Oo. Pag kami ni Monsignor Chris, ano po sa kan mga paradangog Monsignor Henry. Okay. Sige po, Sister Ami. Bago po sa opening prayer ta, ikaperang aldaw ng ikaperang taon ta na po ining pigigibo sa DCGB. Sa DCGB po, ikalimang taon. Ikalimang taon. Yan. Pero ang selebrasyon takang Grand Diocesan Pentecost ay ka-unsing taon. Iyon. Okay. Sige po, mga tugang, para po tawanan kita nin balaog kan sa tuyang Espiritu Santo, the Holy Spirit po. Siyempre, hagadon ta muna sa man na Diyos ang sa iyang balaog para po sa tuyang programa ngunyang pong paghapon. Sa ngaran kang Ama, asin Ake, sa Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, initas mi ang samuyang mga puso sa aldaw na ini, asin nagpapasalamat at inoomaw mi ika sa pagtiripon ming sa hapon na ini para in preparasyon sa tuyang selebrasyon kang Pentecostes. Ama, tinawan mo kami ng maray na panahon ngunyan. Tinawan mo kami ng panahon na magkasararo digdi sa programang ini. Asin tinatao mi sa imo ang gabos na pag-omaw asing pasasalamat. Giyahi man lugod kami, Espiritu Santo, sa panahon na ini, tanganing matukar mi ang samuyang gustong ipaabot sa mga naghihinanyog sa aldaw na ini. Asin matawan man kami ng kaliwanagan sa samuyang pang-uraldaw na pagkabuhay. So, sa gabos na ini, hinahangad mi sa ngaran ni Hesus Kristo na samuyang Diyos, asin sa kaibanan ang Ama asin Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Amen. Alright, thank you tabi Sister Ami. Bago po sa satuyang tema ngunya na pagkahapon, ano tabi ang tema kang satuyang programa, asin po anong tema para sa ngunya na taon tabi Sister Ami, celebration kan satuyang Pentecost 2021. Ang celebration kang satuyang Pentecostes ngunya na taon, very significant, Brother Henry. Opo. Dahil sa ngunyan pinagsiselebrata ang ika 500 years, Yes, 500 na taon kang Kristyanismo digdi sa Pilipinas. And sa tuyang tema ngunyan iyo ang gifted to give. Opo. Pero sa tuyang programa, ang sa tuyang tema is Lakaw, Padagos ang misyon. Yes. Okay. So with that po, mga tugang, ipamidbinta na po ang satuyang bisita ko niya na pagkahapon. Actually po, iniba ko tamang bisita. Pirmi po ni yaon sa DCGB na nagong nito sa mga interview mi. Boda oral daw po yaon sa satuyang diocese. Mga tugang, ang satuya pong ginagalangan na obispo kan Diocese ng Legazpi, Bishop Joel Bailon. Bishop, maray na hapon po. Yes, maray na hapon, Obispong Henry. Oh,
O pakikon tabi palambisap ka sa microphone tabi. Yeah. Okay. Ano tabi ang Yes, sabi? na hapon po sa Sendo ka, boss. Aha. Obispong Henry. Sabi mo ka sa bago na dagog ko na pigapod ka kung kay ba mo si Monsignor Chris, Opo, Monsignor Henry. Monsignor Kung kay Oo. ba mo si Manay Ami, brother Yes. Ami man Yes your po. brother Henry. Di Bishop Henry ka man Yes. po niyan. Gari- Anyway, Diyos mo rin hapon po sa gabos ng mga naginan nyo kasi nagdadalan sa programang ini. Opo. Sister Ami, Manay Ami, salamat po kan pag-imbitar nindo sa kuya sa programang ini tangani makahiras ning dikit na Opo. paggurupuro pag-reflect kay ni sinisilibrar niya atong dakulang bagay ang nagdadangadang na Pentecostes. Opo. Asin itong sinabi nga ni po ni Manay Ami kasubagong 500 na taon Yeah. kan kita mag-ako o magresibi kan balaog kan Kristyanismo. Opo. Okay. Bago tabi Bishop duman sa primero kong hapo a discussion tungkol sa Pentecost. Ang tema baga po ngunyan iyo ang the Holy Spirit in the church today after 500 years of Christianity in the Philippines, gifted to give. Ining gifted to give, ini so tema ta para sa 500 years. Okay. Pwede po matakpan ng taso. Oo. National theme yan. Opo. Para dangog kan sa tuya pong dit na ano yan, pasabo tungkol po sa temang ini, Bishop Di Joel. po. Ang kuya po ning inot sa gabos, sasabi ta na 500 na taon na puun kan darhon digdikan mga misyonerong Kastila Opo. ang pagtubod. Oho. Actually may controversy nga ni po digdi dahil technically speaking an evangelization kan Kristyanismo nangyari kan 1565 kan Okay. minatong na si ito si Miguel Lopez de Legazpi Yan. asin itong mga masunod makairibanan niyang misyonero from the time ni Magellan sagkud kay itong pagdatong na Rapian dahil man talaga ki-development itong evangelization. Yeah. Dara-dara na Magellan sa mga misyonerong kaibanan niya itong pagtubo dahil nga ni na pagsiselebrar tangon niya na taon itong inot na misa, Yes. itong inot na mga bunyag, pero itong sutunay na Kristyanismo, itong evangelization, nangyari ito kan 1565. So, yan ang gusto tang klarohon. Ayun. Gusto talang kung midbidon digdi, inot siniselebrar ta, ginigirumdum ta, itong inot na misa, na sigun sa mga data na igwa kita, nangyari kan Easter Sunday kay itong panahon 1561. I think it was March 31, 1521 pala, 1521. Yeah. So, ito. And then ikadua, so, siyempre, igwa na duman na mga katutubo na nag-welcome sa inda, yaon duman sa inyo ito pagbunyag. Oo. Sika, sa Raho Mabon, sa Oo. Sayang Agom, na tinawan ng Kristyanismo nga ran na Juana, asin rinigaluhan nga ni po kayong Santo Niño, ang Pope sa mga pinakapopular niya itong imahin ng debosyon Opo. sa itong mga Pilipino. So, Aha. iyo po ini ang kahulugan kayong 500 years na ini. Gusto talang balikan na 500 years ago in 1521, March 16, duminatong itong mga misyonero, Iya. dara-dara nila ang pagtubod na Kristyanismo. Iyon. So bako man palan talaga si Magellan so nanginutan kay ini. Bishop ano? Siya lang po ang leader Leader ka itong expedition. na ito. Kaya girumdum tang maray Mas na. nainot siya duman sa mga misyonaryo. Tama. Ito igwa po siya mga Pwes kaibanan kay ng rin ba siya? mga Oh. fraile, mga misyonero kay ito malangan ita nagmiri sa sinda so Oo, misa. iyo man Pero ang- itong so organized evangelization na Oo. kung masasabi ta na talagang so tutok na pag-evangelisar, Opo. pagharubay kan maray na Oo. bareta. Nangyari po ito kan mga misyonerong kaibanan na ni Miguel Lopez de Legazpi Iyon. kan 1565. Oh, so In naka fact, ka 1965 po, nagsilibrar na ang intirong Pilipinas kaya 400 years na ini. I Kan, see. kundi ako nasasala, ka 1965, iyo po ito. So,